Club Junta, building better Africa. The DC. Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Amene amalankhula deire. Amene amalankhulira anthu. Kuwalankhulira anthu amene sangathe kulankhulawo. Pankhani zimene zikuwakhuza muziko limene limaoneka ngati ndilali ng'ono, limene lili ndi apolisi, limene lili ndi ame, limene lili ndi akadaulo osiyanasiyana, koma ikakhala nkhani yakafukufuku kumakhala vuto kwambiri. Lero nangofuna kukukumbusani ya Malawi kuti ku Malawi kuno kwachitika imfa zodabwisa zambirimbiri kuchokera mbuyomu. Mpaka lero chilungamo kulibe, ndipo sizimadziwika kuti kodi aja adafa ngati amanke ni chigawa. Kodi amene ajawo zidayenda bwanji, chidachitika ndi chani? Nanga aimedi, kodi chilungamo chawo chizadziwika liti? Nanga anjaunju, amene ajawo chinachitika ndi chani? Kodi abale awo akamakhala amamva bwanji? Nanga witika kumene kuli kwa abale yakewo amachimva bwanji? Nanga katengeza, nsikana ujayo anangosowa mwadzizizi ndikupezeka atafa ku Reserve Bank. Ukamafufuza umapeza kuti ku polisi kuli akadaulo woopsa, ku ameko kuli akadaulo woopsa. Koma pakana lero chilungamo sichimadziwika. Nanga Rafu Kasambala, munthu ngati amene ujayo mukuti anali prominent figure muno Malawi, zoona ndithu Rafu uja anapita. Nanga tikaitenga imfa ya china Chilima ndiyena anthu onse amene anamwalira ajawo. You mean to say as a country we have failed to investigate mene zinthu zinachitikira? Ndipo anthu ankachita kunena nthawi imene jakuti black box tili nayo tinasunga pakana lero. Ndipo ine mmene ndikuona ngati mmene wayambira Peter Mutharika amene iti wabwera kuzagwira za ntchito. Uyu akufuna asunge legacy yake, akufuna ziko alipitise somewhere, anthu azimva kukoma. Mukhoza kuona kuti even ku cabinet kuja mmene akusankhira machisanzo mmene alili ngati minister Patrick ujayo. It means anthu mukamusatira bwinobwino Mutharika uja is a very serious man. So titakhalanso kuti seriousness imene taitenganso kupita kumbali yakafukufuku, kukafufuza za anthu amene taatchula ajawo. Kodi ino zoona manke ni chigawa. Pakana lero kulizi mankeni mwankulutu wa ametu kungophedwa nditu pasangano mwazizizi. Imedi kukaphedwa nditu cha kwa nsundo ukoko. Witika zoona witika. Mkulu amene iye anali wakwa ujini ku ACB tamuchula kale. Pakana lero nditu sizikuziwika kuti kodi akulu amene ajawo zinayenda bwanji. Nsikana amene ikatengeza. Rafu Kasambala, gula china Chilima zona, the way Chilima, how energetic Chilima was. Zona, anthu azikangonena kuti ndege, pakana lero nditu miyoyo ya anthu osea jawo. Zona, we need to be serious as a country. And ndi chikhumbo chaine kuti tizaone siku lina chilungamo cha anthu ngati amene wawa chikudziwika chitabwera pantunda, anthu azaziwe zeni. Kodi ngati mukulephera kufufuza anthu ngati amenewa, kuli bwanji anthu osauka ife, anthu ammizi amene amangophedwa, chilungamo chawo chingaziwike bwanji? Panayenera kuti tikhale anthu ochenjera kwambiri. Andi sitikudziwa kunena kuti ndi ziko lanji limene tikukonza la anathu ku Malawi kunoko aziti kodi anthu akaphedwa samafufuzidwa, chilungamo sichimaziwika. Zoona tinayenera kuti tipangepo kanthu ngati dziko pamene tikupita tipeze njira yonena kuti generation yathu ikhale kuti izikhala well informed. Lero ndibwera mufunso la Yesu atapita kuja kuphirira azitona kukapemphera. Pobwerera anasiya aphunzira ake pang'ono patali, pobwerera anapeza ophunzira aja akugona. Ndipo anafunsa kuti mukugona? Lero iso ndikufunsa kuboma limene la DPP, kodi mukugona? Adani anu tupakali pano adakalibe cheru, amene saa kumvesa kuti mboma li anatulusidwamo, amene saa kumvesa saa kukhulupirira kuti anatuluka mboma, ndipo network yawo idakalibe cheru.
mukuyenera musamale kwambiri ya boma, musagone. Chifukwa tikunena pano ngakhale munaperekera ma directive onena kuti mboma mu ma operations asiye anthu asamale mbane ntchito, anthu asamachitane promote. Tapita ni mukaone ma department ambiri ku local government anthu akulembedwabe ntchito. Ma ministry osiyana-siyana, even ma college osiyana-siyana anthu akupanga be ma interview. Pita ni zulo likuluwana, mukapeza kuti kuluwana ku anthu akupanga be ma interview, anthu akulemba na ntchito. Mupite ma department even ku Ministry of Health, anthu akulemba nabe ntchito. Nde nkumafusa kuti kodi mukugona? Munayenera kuti system ya anzani wa muichite defeat msanga. Chifukwa ngati amene wawa muti muwatengere chibwana osawachita defeat, osawalowerera mu system, ino ndikukhala on top of the affairs. Anthu amene wa akupwetekani kopsha. Tikunena panopa nifi imene mwaiseka ija nifi. Panopa anamba kuyaenda ni mabouncer. Kumatolera ndalama, kumasintha ma account, kumapusha anthu kuti apereke ndalama mwa force osapasa soma receipt. Kuboma tu uthenga ndi umene waulere, mukuyenera kuti musagone, monga mmene Yesu anafusira ophunzira kuti mukugona. Ondipereka tu asala pang'ono kufika, inunso musagone. Chifukwa awawa anzanu awa amene anatuluka mboma awa sakumvesa ulo pang'ono. Ndipo zimene zisana lotepo, mukapita kusalima sugar mukapeza kuti kumene kokonso ndiye kuli chisawawa. Munaseka salima sugar koma mukuziwa kuti salima sugar ikugwira be ntchito. Kumene kukutuluka be matraki ya sugar. Ndipo traki iyo ikatuluka imozi kuti imene walipira munthu mmozi, sugar yo akumatuluka matraki 4 poma munthu walipira imozi. Sugar tu malai munomo akupangidwa za chisawawa kwambiri za chinyengo kusalima sugar. Kumene anthu ena so andale apita ayamba kumaka aja kondalama. Kumeneko mukuyenera kuti system ya boma mukhale maso anu cheru, muyang'ane kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nkhani ina imene tikufuna kukulankhulana mama wao no ndi yakuja kumachedwa ku Ministry of Education, makamaka ku Domas College. Kumene nthawi ino sobano anatumiza maziphunzisi madera osiyana-siyana kuti akapange ma teaching practices. Tingakuuze ni molimba mtima kunena kuti paka na lero miezi 3 anthu ajasanalandire olo ma allowances yawo. Ndipo akhala kulemba makalata mwezi unonso ndi wa 4 kulemba makalata kuwalembera akudomasiko kuwachita remind kuti ife tili mizi pakali panopa palibe chimene tikudya, tikugona movutika. Mezi 4 sopano Adomas College sakuatumizira ana aja ndalama. Yet ministry imachita release ma funds every month. Koma padakali pano maziphunzisi akuzunzika koopsa amene ali ku Domas College. Andi chomvesa chisoni chonena kuti anthu aja sopano atachita threaten kuti afuna azibwerera. Kumene koko kwatuluka kalata yonena kuti mukhalebe koko kumatiku ngongoza ni ndalama aliyese ma 60,000. Kumadaba kuti kodi ma principals kapena anthu ena miti yawo imayenda, ma administrators miti yanu imayenda. Munthu mulini ndalama zake za miezi 4 ndiye mukumuuza kuti mufuna mungongoze ndalama 60,000. Andiso 60,000 yakatapirazo azaika kena kache pamwamba. Zikunguoneka kuti malai muno nkhani ya corruption yakula koopsha. Ili deep rooted corruption kuno kumalawi. Andi nkhani ya corruption tili pompo tipiteso kuja kumachedwa kuchitipa paboma. Kumene tikufuna tipite ku amene amayang'anira za mazi ku water board ya chitipa. Kumeneko akulu akuchitipa water board ko anachita identify sitolo shopu imene ndi ya hardware amene mmagulisidwa za mazi. Ndi akumauza anthu amene akufuna kuti achitidwe connected mazi, kuwauza kuti muzikagula katundu wanu mu shopu iyi. Deal ya iwawo ndi munthu wa shopu yo azigawana makobiri. Ngati munthu sukagula amene momo kuonesa receipt sakuwalumikizira mazi. Tikunena tu Northern Region Water Board akulu awayang'anira za mazi kuchitipa paboma akuzunza anthu koopsha. Kuwauza anthu kunena kuti ngati simukagula mu shopu imene iyi kuonesa receipt la shopu yo ndiye kuti maziso sakuwalumikizira. Andi tikalowa nkhani yomwe ya corruption iyi tikanena kuti kumalawi kuno corruption ndipo yafika pena pachopo sausa yakhanga ndi chakudya cha anthu ndikutengereni so kuthondwe kuagora
kumene kumati kukafika sugar, kukafika simenti, kukafika china chilichonse, akuluakulu ako agola kuthondweko amachitenga zinthu zikazisiya ku nyumba kwawo, akangogulisa kwa anthu ochepa chabe, mawa lake umapeza kuti katundu yense amene anabwera, kaya kunabwera matraki ya sugar, kaya kunabwera simenti, kaya kunabwera china chilichonse, kandi chere nangasi anthu amatenga kuti ku agola ndi shop imene amakapezako zinthu zosikirako pang'ono. Akuluakulu ogulisa shop imene ya agola akumatenga katunduja ndikumakasiya ku nyumba kwawo, pena amakasiya shop ina ya pathondwe pa bridge po, amakasiya pamene popo ndikumazidulisa zinthu zija. Kuwauza kuti simenti watha, koma ngati mukufuna tikhoza kwa kutengerani pena pache, koma malo mwa 39 ndi 45,000. Ayi mabero a sugar atha, koma ngati mukufuna tikhoza kwa kutengerani pena pache, koma kumene koko mtengo wache ndi 89,090. Chifukwa tu mabero a sugar tu akupezeka monga mene tanenera, andi mtengo wake ndi 59,000. Koma anthu awawa ma distributor akamutenga sugar uja akumagulisa kwa anthu ena, akamugulisa kwa anthu ena, anthu ajawo akumamudulisa sugar uja kuwapa samavenda azikhala ngati sugar yo ndi wawo pomwe sugar yo si wawo. Iyi ndikatangale amene akuchitika muno mu Malawi kusakonda ziko lathu, andi izizi pakufunikira inuyo ma authorities mutengepo gawo lalikulu. Andi nkhani ya corruption ili pena paliponse, pano ndikufuna ndikutengereni so ku Mulanje District Hospital kumene kuli katangale woopsya kuchokera kwa madriver yakumatenga ambulance ja ulendo nayo kuchanunkha uko kuminimini uko kukapopamo diesel. Izi zikuchitika nditu pa Mulanje District Hospital pafupiso ndi polisi. Komanso kumene koko akuluakulu aku Mulanje District Hospital zimene akupanga sopano ataona kuti ndalama zaphweka, ama akaitanidwa ku workshop kapena akaitana anthu kapena bungwe likabwera kuti likufuna anthu aphunzire makamaka ma HSA, akumatenga ma HSA mwina awiri apa chipatala, mwina 8 okuti ndi azibale awo, ndikukayika ku meeting kuja kapena 10 kapena 15 azibale awo. Ukayang'ana mkati mwa workshop mupeza kuti ma HSA mwina alimo 4, ena onsewo ndi anthu magosti, ndikumalipidwa ndalama ma allowance kumalipidwa anthu muzina lokuti anthu amene ono ma HSA apa Mulanje District Hospital, koma ali ana awo, ali azibale awo, ali zibwenzi zawo. Kuzuzula zimenezo ndiye kuti munthu yo ukhala pa mavuto. Kodi to anthu ali pa mavuto makamaka ma HSA amene amalandira ndalama zochepa kale, ndiye mukutenga kuti anthu aja ndikuwachosa, ndikungotenga amene so magwirizana nawo, ogwirizana nawo so kuti ndalama so amakugayirani, ndikuwasiya enawo. Zoona ndikutenga azibale anu, zoona masini HSA zitikunena pano Malawi munomo sanalandire ndalama zawo kuchokera 2017 paka na lero maujeni maalias yawo masini HSA. So instead of taking them ndikumapita ku ma workshop jokuti azikapeza kena akaje kuti azithandizira mabanja awo, inunso mukutenga so zimene zijazo ndikumachita so substitute ndi azibale anu. Zimene zikuchitika pa Mulanje District Hospital. Akulu akumene and in fact ACB inayenera ibwere ku Mulanje District Hospital ikaone nyasi zimene zikuchitika kumene koko, kuti akulu aku Mulanje District Hospital akumatenga anthu okuti si anthu ogwira ntchito za chipatala, ulendo nawo kumakapitisa ku workshop ndikumanamiza mabungwe ndi maiko kumanena kuti amene wani ma HSAs. Ngani ina yomaliza imene ndikufuna ndikambe mama wa uno ndi imene yachokera ku CFT yalengeza kunena kuti ikufuna iyambe kulanda chimanga, iyambe awatu ndi a competitions fair trade, akufuna ayambe kulanda chimanga kwa anthu amene akusunga chimanga. Nicholinga kunena kuti ati kufuna kuti chimangacho anthu asamachisunge achigulise kapena agwirise ntchito yonena kuti ipindulire ziko lino. Nangofuna to pump some sense in you kunena kuti iyi mukuyamba yokuti muziyalanda anthu chimanga iyi muputa nayo mkwiyo, chifukwa atu chimangachi alima ndi anthu a mitundu iwiri. Pali ena ama mega farm imene ndalama zake anatenga kuboma,
and amene awawa mutalanda chimangacho simungalakwe koma tikufuna tikambe za alimi ang'ono amene amadalira kulima chimanga ndikuti agulise azidyesa mabanja awo amene ajawo anagula fertilizer modula anagula mankhwala modula ndipo anavutika nacho chimanga chawo malo mokuti inu aboma mwina mupeze mpata okumana ndi alimi ngati amene ajawo mwina asagulise modula koma mwina 72 70 75 or 80 considering kuti anthu amene wawa pa kg mukagula 80,000 50,000 72,000 ndi amalawi itu amva kukoma athokoza sobomalo vuto limene la maboma ena agwa mbuyomu anagwa chifukwa chipenaso kusamva kulangizidwa koma ndikukhulupirira kuti inu a DPP muzimva kulangizidwa chifukwa simungapite ku Zambia kukagula chimanga. Yes, is a good idea mukagule chimanga ku Zambia koma mukawerengesa kuti ngakhale chimanga cho ndichophweka ndichochipa mukawerengesa transport cost yochoka ku Zambia kuzafika kuno ndikumuuza mulimi wang'ono osauka okonkuno amene amalima chimanga chake ngati business ndikumuuza kuti kunja kuno kuli njala chimanga chitikufuna tigule tipereke so kwa abale anu ochita so benefit ndi inuyo ndiye tizikugula ni 80,000 kwacha pa kilogram kapena 75 maloma mitengo imene mukufuna inu yodula akhoza tukumvesa munthu kusiyana ndikunena kuti mungochita dictate ndeya competitions and fair trade ndiye mukalande anthu ochimanga anthu okuti sana tenge ndalama zanu anthu okuti ndalama fertilizer amathirayo si wanu kumene koko mukufuna mupute mkwiyo choncho akuluakulu aku DPP chonde musalolere anthu ena aje kuti akusokonezeni inuyo topezani nthawi yokuti mukumane ndi alimi ang'ono anthu akudandaula m'mizimu izi ngati sindinena ndi kuti sine president wawo anthu dandaula mizimu kunena kuti ifeyo tinagula fertilizer modula ndiye chimanga chathu atigulapo chipa chonde mwina akanangoti pasako kena kache pang'ono mukaagula Malawi ndi kuti mukugula so vote yanu mukugula so support mukuwachita so support anthu amene pa machannel awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.